Morning ndine Jack. Ndi lero tikubwereranso dziko la South Africa mu mzinda wa Bredasdorp. Ndi monga timanenera ku South Africa kuli vuto la upandu kapena nditi crime against azimayi kayenda atsikana olwana amene achikazi. Kumaoneka unena kuti kuli nkhanza kwambiri, azibambo amapanga nkhanza salingalira olo pang'ono. Ndiye nkhani yake ndi imodzi mwa nkhani zomwe inakhudza ndi kugwedeza South Africa. Chiwembu chomwe chinachitika kwa mtsikana uyuyu ndikamba nkhani zingapo osatirero motsatane masiku otsogozana a zina mwa ziwembu zomwe zinachitika kwa atsikana kapena azimayi zotchuka kuphatikiza ya Oscar Pistorius ndi Reeva Steenkamp. Koma imene ndikamba ulendo wina chabe kuti ndungopangano za femicide kungosonyeza amene nkhanza zomachitikira pa azimayi. Ndiye sindiuziwa ngati mungafune kutengera chakumwa nkhani iyi ndi tiyeze. Mtsikana uyu dzina lake ndi Anene Booysen. Mu chaka cha 2013 Anene ali ndi zaka 17. Anene amakhala ndi abambo ake ndi chibwezi cha abambo akewo amati a foster mother ake ndi amene amakhala mother a amayi ake, komanso amakhala ndi m'bale wake. Anene anasiyira skulu pa njira nkupeza kuti amagwira ntchito ya ugirinala. Anali odziwika mu mzinda wawo umene amakhala walese mwanziziwa zija kuti manyumba oyandikana anthu nkumadziwana. Nde mu February pa 2 February 2013 Anene atamaliza ntchito anapempha amayi akewo kuti afuna apite ngati kubala. Nde amayiwo adabwa chifukwa chonena kuti Anene amakonda kukhala pa khomo, amacheza pa khomo, amakonda kumaonera TV. Nde atapempha tsiku limene amayi anamuvomera kuti ukhoza kupita koma ubwerereko ikamakwana 10 koloko. Amapita ndi anzake awiri. Ndi ananyamuka ndi anzake awiri atsikana aja kupita kutiko kupita kubala kuti. Nde akuti bala yakeyo samalola ana adzaka zimenezozo 17 fa iye ndi anzake omwewo osanainde zaka 17. Koma siziziwika khangati kuti ata analowa chozemba. Ndi analowa mmene muchamu amatani basi kumamwa wachani akuti anamwa mpaka nthawi inadutsa 10 koloko ija. Nde tafika ma 1 am amayi ake aja anatulukira. Analiso ndi nzawo wina wazibambo akuti koma nawonso analedzera. Anatulukira nkumazamuza Anene uja kuti iwe mesa ndakuza kuti uzibwerera ku nyumba 10 koloko. Nde fachoti nayenso analedzera anapeza kuti anayamba kukangana. Analongozana kena kwa amayi aja anangogonja kuti basi ndapita. Amayi aja kumabwerera ku nyumba. Anene uja basi atamavina ndi anzake kenako unazatulukira mnyamata wina dzina lake Johannes Kana uja anali ndi zaka 21. Nayenso skulu anasiya pa njira koma amagwira ntchito apa ndi apo, pena ankagwira ngati fireman pena chani. Nde atamadziwana naye wandera lomwero amadziwana naye anadziwana kwa miyezi mwina 10 ongodziwana naye sana chibwezi chake koma atanayamba kuvina naye. Atavina koma mwiramo alimozi kena kwa anzake acha anamuona kuti anatengana naye kumatuluka kuti akumapita. Anatengana ndi Kana uja. Nde mama wake ku building site kunali building site kumene kunali ma projects omanga manyumba mlonda anatulukira kuti akupita kuti akagwire ntchito yake kaya machokera ntchito. Anangodabwa akupeza mtsikana akubuwula. Mtsikana yo wavulazidwa. Alonda aja anayimba foni ku polisi. Apolisi kubwera akuti sini yake nayo chitisa mantha kwambiri. Mtsikana wake anali Anene uja ndipo anali atamenyedwa ati nkhope itaphwasuka, maso atatupa nkuvindikirika one kuti samaonanso komanso miyendoyi itakangati yapindika kwambiri mpaka na thupi lake linakhangati latsamira miyendo yakeyo. Atachekedwa kuja kuti kuchekedwa ziwalo za maliseke komanso atamusolola matumbo. Ndi akuti anavulala kwambiri olo kumugunda amamva kupweteka malira. Apolisi atabwera anamufunsa fa anali akadali moyo. Anamufunsa onena kuti wakupanga zimene ndani. Ndiye anayankha kuti Zwayi ndi azinzake 5. Akuti munthu winanso anafunsa anayankhanso kuti ndi Zwayi ndi anzake 5. Basi anamtenga kuthamanga naye ku chipatala. Madokotala akuti analionena kuti anali traumatized madokotala ndi manesi chifukwa cha condition yomwe anali. Akuti mene amafika naye akumveka fungo onyasa kwambiri ngati akuola chifukwa cha matumbo amene anamusolola aja. Akuti mpaka na madoctors amene anampanga treat anapita ku counseling chifukwa choti zinawaopsa kwambiri zimene anaona zomwe anachitidwa Anene sanakhalisa anamwalira. Kuchoka nthawi yomwe anampeza anamwalira after 6 hours. Ndi apolisi anamugwira Zwayi. Zwayi anapeza kuti analidi munthu woti
amamudziwanso, amadziwana naye akuti childhood friend Zwayiyo. Kumfunsa Zwayi amakana kuti ine sindikuziziwa, sindidziwa china chilichonse. Ndi anammanga Zwayi ndi nzake wina. Kenako anzake ena nkunena kuti amene amachoka ku bala anachoka ndi Kana, ndi anakangwiranso Kana uja nanga sindi amene anatuluka naye. Kumfunsa Kana koyamba amakana. Kenako anafunsa atsikana ena amene anali ku bala kuja, atsikana chankumanena kuti yaya kunama anthu anene sanachoke ndi Kana kumakhala ngati akumphimba Kana uja. Kenako chilungamo chenche chinazatuluka kuti yayi munthu uda anatuluka mu bala muja ndi Kana. Ndi atamfunsisisa Kana uja anavomera, ananena kuti ine ndinangwiririra chifukwa choti titayenda tinafika pena pake ndimafuna kuti ndizimukisa, ndi anandikanira, anandikankha kuti ine ayi ndi natani nammenya nkungwiririra koma sindinamuphe, ndi nansiya pompo ndachoka pamenepo. Ndefa chino kuti Kana uja anavomera pamenepo anammanga iyeyo. Zwayi uja anapezeka kuti apolisi anafufuza sanapezepo umboni wina uliwonse kuti anapanga zolakwa. Ndi Zwayi ndi nzake anawamasula. Mulandu unapitirira, anene uja anapezeka kuti anayikidwa m'manda, anapanga maliro ake. Dzikolo linakwiya kwa basi kunena kuti kodi azimayi muzingo apanga chipongwe chonchi mpaka liti. Edi kunali ma protest chani mpaka na president anayankhulapo kunena kuti china chake chichitike, izizi zikanatha chifukwa anthu mene amapangira chipongwe azimayi kuagwiririra ndi kupha amapanga ngati kuti basi zopanda ntchito, ngati kuti basi zimachita kudabwisa kuti kodi mzimu uli patipo apapa. Nde ku khoti anapezeka kuti Kana uja anapitanso ntchito samalabada, amapanga za mwano zoti basi ngati kuti palibe chomwe chachitika. Olo mu khoti mpaka anafika poti jaji kumanena kuti vuto lako ndi chani, sungangokhala nkumamvesera zomwe zikuyankhulidwa. Akamayankhula akuti ena akuyankhula iye akucheza ati umakamba nthabwala ndi anthu amene ali pafupi nkumaseka, ndi anthu anayipidwa naye kwambiri. Iyeyo ati amaona ngati kuti samangidwa nkhani ya kupha, kuti mwina amangidwa nkhani yogwirira yokha, koma anammanga mlandu wonse unamugwera iyeyo. Johannes Kanayo nde anampanga sentence to 2 life sentences, yeti ma life sentence awiri munthu mmodzi. Nde anakhala ngati anatutumuka. Koyambako anabinaso ntchito kumakhala ngati za mwano ndi anammanga, anapita ku prison pamene ena onse aja panalibepo milandu. Zwayi ndi anzake ndi anthu anakwiya kwambiri kunena kuti inu munthu mukuona ngati kuti munthu angapangidwe chiwembu chimene anapangidwa nkukatchula munthu olakwika. Iyeyo anatchula munthu amene anampanga chipongwe, ndiwo anatchula kuti ndi Zwayi. Chifukwa chani mukhala ngati Zwayiyo basi apolisi akuti palibe umboni kuti ndi Zwayi anapanga zimene. Nde Zwayi nkhani inatani inathera pamenepo, sanammange. Nde anapezeka kuti Kana uja atakhalakhala atadabwa ano kuti chaka chapita chakanso mwina mmene ankachita mwano ku khoti kunja angangopanga mwano chabe, koma anazindikira kuti life sentence means kuti moyo wako onse ukhala konko. Basi nokuyamba nokumafuna kuti apange apiru. Iye andipange apiru mundimanga zinthu zosalakwa, ine sindinamuphe, ndinavomera kuti ndinamutani namugwirira koma sindinamuphe. Komano apiru yake anamukanira, nkhani yake inamuthera choncho. Nde imeneyo ndi nkhani ya anene ndi ku South Africa, femicide, gender based violence. Komanso tsoka ilo patatha chaka ataphedwa aneneyo, abambo ake anangokumana ndi munthu kumauza kuti ndikufuna ndalama, kumavutisa kuti afuna ndalama. Abambo ake achankumpasa munthu uja 10 rands, munthu uja nkumavutabe aizachepa ndalamazo. Iwo aja kuti ndilibe ndalama, basi anabayidwa mpeni mpaka anaphedwa just like that. Just chaka after kuphedwa kwa anene, abambo akeso anaphedwa. Ndi zinthu zomvetsa chisoni zoopsa kuti nyumba imodzi zinthu zoterozo nkumatani ndikumachitika. Imeneyo ndi nkhani ya anene. Zikomo kwambiri.